Ni bula vinaka na lewe ni lotu. Sa kerei iratou tiko na tuirara, sa na lutu tiko na nodatou imatai ni soli nikua, ena vuku ni noda soqoni bibi oqo. Vakatalega kina na talanoa ni gone, da vosota na gone kei kemudou na marama. Au via tu ena mataka nikua meu veikidavaki ena noda soqoni ni rogo vunau. Vata kei na soqoni bibi sa tu oqo e matadatou. Sakaramede bibi ni vakayakavi ni Turaga. Au kila ni da sa nanamaki, da sa vakavakarau, da sa masulaka tiko mai. Ia sa tu oqo. Au kidavaki keda ena mataka nikua ni rawa ni da vakaiotaka na Siga Tabu bibi nikua me da mai tiko i ke vakalevulevu. Ni bula vinaka. Kemudou na lewe ni matavuvale mai na North. Tiko na iliuliu ni lotu, matavuvale. Talatala, matavuvale. Tamai Mere, matavuvale. Tiko tale ga qo na nodratou bu, na gone mai Wona. Au via kidavaki tiko, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na tiko rawa ena mataka nikua. Ke so na vulagi e salava tiko e kei kemudou, dou sa kidavaki tiko ena mataka nikua. Vinaka vakalevu sara nomudou tiko rawa, vosa tiko mai na batabata ena mataka edaidai, me da mai tiko vakasoqoni vata ena mataka nikua. Dou sa kidavaki tale tiko ga na soqosoqo lotu, nodatou soqosoqo lotu qo e Acacia Ridge, na veimatavuvale yadudua kece sara. Vinaka vakalevu nomudou tiko ena mataka nikua. Nuitaki noda masu vata tiko me na veiliutaki na Kalou ena noda dui bula yadudua, ena vuku ni tukutuku kei na soqoni bibi eda vakanamata kina. Sega ni guilecavi iratou na nodatou vulagi eratou tiko. Ni bula vinaka. Sa ka ni rawa sara ni sa oso na, e sega ni oso na loma ni valenilotu, ia dou sa digitaka beka ga mo dou sa lai dabe toka na katakata ni siga. Ia vanua dou dabe tiko kina dou sa kidavaki ena mataka nikua. Tinai Lemeki, ni sega ni vulagi tinai Lemeki. Elisapeci, o tinai Princess, vinaka vakalevu nomudou tiko rawa ena mataka nikua. Sa i tale ga tiko qo, bula vinaka. Tau? O kemuni tale ga o ni sega ni qai vulagi. O ni sa tikotiko ni matavuvale levu qo. Via kidavaki kemuni tale ga ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu. Bubu nei Mere sa kidavaki oti. Ia, tau, ni bula vinaka tale. Vinaka vakalevu, au sa rokovi iratou mada ga na tuirara, de lakolako na lelewai ni oti na soqoni qo. Keu sega ni vakayacora na nodratou. Sa tiko tale ga qo Radini talatala. Ni bula vinaka Radini. Ni bula vinaka talatala. Bula vinaka. E tiko na tauvimate ena loma ni vica na macawa oqo. Ia sa bula vinaka na tamata ni Kalou. Vinaka vakalevu na masu kei na veikauwaitaki tiko ena loma ni vica na macawa oqo. Kidavaki tiko na Radini talatala gole tiko mai Viti. Sa nuitaki ni na rawa ni veivuke tiko na Kalou. Via mai tokoni keda tiko Radini talatala, soqoni bibi sa tu qo e matada. Ena kena kauwaitaki tiko na nona bula tamata ni Kalou me na tucake, me ravutaki na vosa na kena kaukauwa taucoko. Vinaka vakalevu sara. Sega ni guilecavi kemudou na veitinani. Vini? Eratou na gone. Vinaka vakalevu. Dou sa kidavaki tale tiko ga ena mataka nikua. Vinaka vakalevu ni rawa ni da mai duavata tiko na noda lotu ena soqoni ena mataka edaidai. Ke dua e lutu tiko, au sega beka ni kidavaki kemuni ena mataka nikua, au sa nuitaka lomalagi sa raici keda, wili keda yadudua noda tiko ena soqoni ena mataka edaidai. Sa kidavaki tale tiko ga na italatala ena mataka edaidai, sa nuitaki ni na vakayagataki koya na Kalou ena vuku ni tukutuku me noda vata ena mataka nikua. Ena vica na vosa, malanivosa ni veikidavaki, tau rawa na keda maliwa ena mataka ni siga nikua, sega ni balavu, sa vaya na kena levu. 129 ni sere, ke rau sa digitaka me noda matai ni sere ena mataka nikua. Dua, rua, ciwa, Ena Dra i Jisu. Ke sa laurai na naba ni sere oqo, sureti keda me da tucake, da lagasere vakabulabula, vakadomoilevu ena mataka nikua, noda vakavinavinaka vua na Kalou. Vinaka vakalevu. Vei koya rawa ni tekiduru, tekiduru, me da qarava vata na Kalou ena masu ena mataka edaidai. Tamai keimami mai lomalagi, ena vakarokorokotaki tu ga na yacamuni. Na qaqa ni sere keimami lagata, sa qaqa ni sere e kauta mai vei keimami na inuinui, na vakacegu, baleta na nomuni dra ga keimami vakabulai kina. Isa Turaga, keimami vakavinavinaka tale na dua na Siga Tabu nikua, ni vakavoutaki na neimami bula, me keimami cabe mai vakaisoqosoqo lotu, me mai duavata ena lagati kemuni ena vakamolimoli na lomai keimami. Ena vuku ni qaqa ni sere oqo, na nomuni dra sa vakabulai keimami. Na nomuni dra sa vu ni neimami bula tiko edaidai. Na nomuni dra ga ena vakararamataka tiko na neimami lakolako me keimami yaco yani ki vei kemuni. Na soqoni bibi keimami sa vakanamata kina, keimami sa masu tiko mai na loma ni macawa. Keimami sa kerekere na Kalou ni yalololoma, ni vukea na itukutuku, ni vukea na sakaramede bibi oqo, me rawa ni keimami saravi kemuni tale kina kei na talei ni nomuni loloma. Nomuni tamata, na itukutuku, keimami sa cabora ga vei kemuni. Keimami na tiko rawa, kei ira era sega ena vuku ni tauvimate, Turaga. Lala tiko e vica na dabedabe ena mataka nikua. Era tu ga mai vale ena vuku ni colacola ni tauvimate. O ni kila vakavinaka na vanua yadudua era tu kina ena mataka edaidai. Keimami sa loloma, keimami sa veinanumi ena masu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga. Ia keimami kila ni ko ni Kalou dau loloma. E vuqa na gauna e bera na neimami masu ni sa liu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga. O ira na luvei keimami, cauravou kei na goneyalewa. Vakavakarau tale ga era sa cakava tiko ena vuku ni soqoni ena macawa mai qo. Isa Turaga, era sa gone, e tiko na nuiqawaqawa, e tiko na rere, na ririko. Sa masu na Kalou. Tukutuku nikua me veivakataudeitaki. Me veivakataudeitaki ira, vakataudeitaki keimami tale ga. Vinaka vakalevu na vica na vula sa oti qo, na masumasu, na lolo. Sa voqa tiko na daliqi keimami Turaga na nomuni Yalo Tabu. Me tiko. Me tiko me vakaitikotiko tudei tale ga. Ni sa tiko na Yalomuni na Yalo Tabu Turaga, sa na matata na bula, sa na matata na itosotoso. Ka keimami sa na vakamataraitaki tale tu ga na veika e cakacaka kina na meca me tiko vakavolivoliti keimami. Ia keimami sa vakavinavinaka ga kina vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na gauna vinaka oqo. Ni sogota na katuba kei na gaunisala na kauta mai na meca me vakalatilati ena vuku ni kena rogo na nomuni vosa. Keimami sa kerea Turaga mo ni mai tiko vata kei keimami, ni vakatabuya na loma ni bai oqo, na itikotiko oqo, me rogo duadua ga na domomuni. Keimami masu ka vakavinavinaka. Kerea saka tiko na kalougata kece oqo ena yacamuni ga Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Vinaka vakalevu. Au sa kerekere vei iratou na tuirara, ke rawa ni sa kena gauna oqo me tauri kina na isolisoli kei na ikatini. Vinaka vakalevu. Vinaka, sa dua na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka na siga levu edaidai. Ena nomuni kaukauwa keimami tiko rawa ena nomuni vale. Keimami vakavinavinaka tale ga na nodrau bula na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na Kalou na kena qaravi na itavi oqo, kei na mai kumuni na isolisoli, vaka tale ga kina na Kalou na ikatini. Na veiliga Turaga e dodo ena siga levu edaidai, keimami sa vakanuinui ni oni na vakalougatataka na veivurivuri ni yau, na vakalougatataka Turaga na vuvale, vakalougatataka na nodra dui bula. Uasivi Turaga na isoqosoqo lotu ena kena tutaki tiko Turaga na cakacaka ni lomamuni, kena vunautaki Turaga na nomuni vosa ena veivanua Turaga. Keimami sa nuitaka tiko ga na Kalou na nomuni kaukauwa ni oni na veivakayagataki, veiliutaki. Dauniyau ni soqosoqo lotu keitou sa cabora vei kemuni ena siga levu edaidai, ni tu vata kei koya, ni maroroi koya na itavi bibi oqo. Vanua tale ga na yaco kina na isolisoli na Kalou, keimami na sega ni tiko kina vakatamata. Ia na ligadra na dauveivota, keimami sa nuitaka ni na teivaki tiko na yalo ni rerevaki kemuni ena kena maroroi, ena kena vakayagataki, kena uasivi Turaga na kena vakanananutaki na veivakanananu, veituvatuva eso ena kena vakayagataki kina na Kalou na isolisoli oqo. Vinaka vakalevu nomuni na tiko vata kei keimami na Siga Tabu edaidai. Ni vosota na neimami dui malumalumu, keimami masu vei kemuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Da sa kila tiko. Ni bula vinaka tamai Miri. Sa kila tiko noda program nikua, me yacova sara tiko na yakavi, e tiko noda program na mai combine tiko nikua, na nodra na vakarautaki tiko na luveda na vuku ni cakacaka. Eda sa vakanuinui kina na kena lagati tiko na sere mai Mount Gravatt ena veibogi. Era na vakatovotovo tiko kina na so na nodra sere era na lagata. Vinaka vakalevu na veimasulaki sa vakayacori tiko na nodra bula yadudua. Ia tikotiko, eratou sa kerekere tiko, na levu ga ni ratou lagasere, na levu tale ga ni tou na nuidei tiko. Era kaya, o talatala, ni talatala. E sa dau vunau, e sa matau na tu mai cake, o keitou sa, oi, okay, sa vinaka. Vinaka vakalevu. Ia mo dou totolo mai na gauna ni soqoni me ra ke levu na nomudou sere. Vinaka vakalevu sara. Au sa kerekere tiko kina na mataka nikua. Dua beka na matasere sa tiko. Ni ratou tu cake tiko mai na matasere, me ratou mai laga na sere oqo. Ju, nada. Happy Sabbath, my brother. Happy Sabbath to you. Vinaka vakalevu. Au tarogi na sara ga na macawa sa oti, au tu ga mai na soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu ni o rawa ni tiko na mataka nikua. Tovata, emeni. Vinaka vakalevu. A raica? Macawa sa oti sa dabe i tuba, macawa oqo sa dabe i loma. Vinaka vakalevu, emeni. Vinaka. O taxi driver na qai qiriti ga na qai lako mai. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Joe na matavuvale, Arabilba, dou sa kidavaki tale tu ga. Vinaka vakalevu. Gole mai. Vinaka vakalevu sara. vakabauti kemuni. Ni veidredre e sa tavi meu vakabauti kemuni. Ni veidredre e sa tavi meu vakabauti kemuni. Sa dua na noda masu. Ena nomuni sa na ciqomi keimami. Ena nomuni sa na vosoti keimami ka vakayagataki keimami. Vinaka vakalevu na loloma na Kalou, seretaki tiko na mataka edaidai. Ni batabata tiko na vanua. O ni se rawa ga ni veivakauqeti na Kalou ki na yalo i keimami, me keimami cabe mai na nomuni vale. Baleta ni o ni sa tiko, o ni na sotavi keimami, o ni na vakabulai keimami. Nomuni vosa na Kalou keimami na veidovi kina na mataka edaidai. Keimami sa vakanuinui tiko Turaga Yalo Tabu. Nomuni na dabe tikivi keimami na siga levu oqo, ni vosa sara vei keimami. Ni vakayaloqaqataki keimami. Ka vukei keimami tiko na Kalou, me keimami na dau tu vakarau, me keimami na valuta na veileqa kece ga e basika. Me kau tani Turaga na yalo lailai, yalo ni qaqa sodrosodro, yalo ni dadatuvu. Me soli tiko na Kalou na kaukauwa na siga levu nikua, me ra lako na luvemuni, me ra lako na galala kei na bula. Ni o ni sa veisotavi na Kalou ena mataka edaidai ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu Yalo Tabu, nomuni na vakavulici keimami sara vakavinaka. Qo na neimami gagadre, keimami sa duavata kina na Kalou. Me keimami cavuta na veika kece oqo ena yacamuni ga Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Na italanoa ena siga levu nikua eda na raica tiko ga mai ena Joni na wase 13. A itukutuku ni ka me baleta na noda na qarava yani na imatai ni wasewase ni sakaramede ena siga levu edaidai, ena noda na saga meda na raica sara vakatitobu na bibi ni veivuyava. Kau vakabauta oqo e dua na gacagaca ni soqoni ka levu vei keda na lewe ni lotu eda dau sega ni taura vakabibi. Vica na isoqosoqo lotu au sa vunautaka kina na itukutuku oqo. Kau nanuma meda na rawa ni na mai raica vata tale na siga levu edaidai baleta na itavi levu ko eda na vakarau qarava ena loma ni rua na macawa sa tiko oqo e matada. E dua na kaukauwa levu e tiko kina, kevaka eda na sega ni na kila na ka vuni ni veivuyava, ia ena vinaka cake ga meda kakua ni vakayagataka na yago ni Turaga kei na nona dra. Ka da dau vakatarotoroga se cava na vuna e rau lako vata kina ena dua ga na gauna na itavi e rua oqo. E kau mai vei na kena vakanananu. Ia da vakavinavinaka ni tiko na ivola ka da rawa ni vakadinadinataka kina na nodrau tiko vata o rau oqo. Ka na sega ni rawa ni rau na veibiu. Baleta e dua na itavi levu e cakava vei keda, eda vakabauta ni da sa vakabulai. Keda eda vakabauta ni da Sa vakatokai meda luvena na Kalou, ka da waraka tiko na nona lesu mai. Na itavi e rua oqo, vakabibi na veivuyava, e tiko tale ga kina na ivakaro ni Turaga vei iratou na tisaipeli, kevaka eratou na sega ni kitaka, ia eratou sa na calata na kaukauwa ya. Ka sa na sega tale ga ni na rawa vei iratou me ratou na ciqoma na veivakalougatataki koya eratou se sega ni se bau raica. Ka ka vuni tiko ni cakacaka oqo eda na sarava ena siga levu edaidai ena veivuyava. Kevaka eda na raica na tikina e 1 ena wase e 13 ni Joni, ni se bera na kanovata ni lako sivia. Sa kila tiko o Jisu sa vakarau yaco mai na nona gauna me sa na lesu tale kina o koya vei Tamana. Eda dau qai lai veitalanoataka ga vakalevu na gauna sa vuka mai kina e dua na agilosi me mai tukuna vei iratou na tisaipeli, a cava dou sa raici koya kina vagumatua? O koya na nona lako oqori, na ivukivuki ga na nona lako oqori ena vaka tale ga kina na nona lesu mai. Ia na rai vagumatua ya, ra veiwekani, kevaka meda na vakacakulea vakavinaka se cava eratou sa rai wanono kina vakamatua, se cava eratou sa vosota kina na vutu ni domodratou me ratou sa vakaraici Jisu ni sa biuta na vuravura na yavana me sa lako. E cava na kena dede ni nodratou rai tiko ka kauwai kina lomalagi me vuka tale mai e dua na agilosi me mai vakamasuti iratou, sa rauta na wadra. So na itukutuku bibi era tu ena maliwa ni rai oya vata kei na vuka oya. Koya, ra veiwekani, au vinakata ni da na raica na vakanananu oqo. Nona sa kila tiko na Turaga ni sa na vakarau lesu na vanua ga e lako mai kina. Ia qai kaya tiko na tikina e 1 ni cawiri tiko na nona vakanananu na Turaga, na nona rai vei iratou na tisaipeli sa tawa yalani na nona loloma vei iratou. Kaya tiko na iVola Tabu ya, sa lomani iratou me yacova na iotioti. Na rai ni loloma oqo na wekaqu, e tekivu sara mai na gauna e kacivi iratou yadudua kina. E tekivu sara mai na gauna mai maroroi iratou tiko kina, vakavulici iratou tiko kina, tuberi iratou tiko kina, kei na nona dau walia tiko na veileqa levu lalai kece. Baleta ni sa vakarau me lako. Sa kila vakavinaka sara tu ga o koya na nodratou dui tovo yadudua na tisaipeli. Qo ni se bera na kanavata ni lako sivia. Se bera ni se vakadeitaki na vanua me caka kina. Se bera ni se ratou kila tiko na tisaipeli na lewe ni veitalanoa ena lai caka ena gauna sa na caka kina na kanavata ni lako sivia. Se bera tiko oqo, qo na ka sa veitubuyaki mai na nona vakanananu na Turaga. Sa raica o koya ni sa na vakarau me lesu, ia na tadrua ni gauna oqo ni vakavakarau ni kanavata vata kei na nona lesu vei Tamana, na tadrua ni gauna oqo e dua na gauna dredre mada ga vua. Sa qai colacola tale na nona bula, nona nanumi iratou tiko na tisaipeli. Baleta ni sa na lako. Baleta na ka na yaco e loma oqo. Ena vakacava na ivakarau ni nanamaki kei na ivakarau ni nodratou na raica ka sotava na tisaipeli na ka kece na yaco ena tadrua ni bula oqo vata kei na ka na yaco ena gauna sa na tiko mai kina o koya vei Tamana. E leqataka o koya na ikumukumu oqo. E vakasamataka, ra veiwekani, Na kena sagai me taluva na lomaleqa ya mai na vakanananu ni Turaga, caula mai kina na vakanananu oqo. Ni beseni na isolo vata na wai. Beseni lala. Na isolo e taqa vakaveitalia, kei na wai qai vakasaqara na Turaga me tawa ena loma ni beseni oqo. Vei au na noqu vakaraica tiko, ra veiwekani, qo na iwali se na isoqoni ni lomaleqa kece ni Turaga o Jisu ena ka na yaco na tadrua ni vakarautaki ni kanavata ni Lako Sivia, kei na nona na sa na tiko mai vei Tamana, kei na ka kece eratou na sotava na tisaipeli, sa na vinaka me ikaucuku ni vakanananu oqo me caka e dua na ka me kakua ni kauta mai vei iratou na qaqa sodrosodro, na datuvu vakarawarawa, na rere, na yalolailai. Me kauta laivi tale ga eso na mate sa veitauvi tiko vei iratou, sa vakadinadinataka na Turaga ena loma ni tolu veimama na yabaki. Au raica tale ni dua e tukuna vua, koya ga sa raica tiko ena isoqosoqo lotu e tauyavutaka o Karisito. Sa raica tiko o koya na kena leqa kei na kena malumalumu, na gauna, so na gauna e tubu kaukauwa sara na nodratou bula ni vakabauta, na ka kece oqo sa raica tiko na Turaga. Ia sa qai vakasaga tiko o koya me vakacuruma e dua na itovo ni bula vei iratou me kakua ni vakarawarawataka na nona curu mai na tevoro me vakayagataki iratou, me vakayalolailaitaki iratou. Rogoca na veiwekani na tikina e 2. Gauna oqo sa ra vakayakavi. Sa vakarautaki na tepeli. Eda na raica yani ena soqoni e tarava ni tepeli oqo e sini nona tale e dua. Koya ga e lewa na vanua e caka kina. Koya tale ga e vakatura mai na veika kece me caka, me vakarautaki kina na tepeli. E nona tale ga koya na galala me solia na veisureti. E nona tepeli oqo. Sini noda, tabu yani na tamata. E sini nodratou tepeli na tisaipeli. This is the Lord's table. Ia ni ra sa vakayakavi tiko. Kila na cava na veiwekani? Eratou sega ni kila na tisaipeli. E sega mada ga ni kila o Jutasa ni sa cawiri tiko ena loma ni vale oqo o koya na meca na tevoro. Baleta na cava, turaga kei na marama? Sa vakarau ulotaka na Turaga e dua na cakacaka koya e kila na Turaga ni na kauta mai vei iratou na qaqa. Ia sa rai na Turaga ni sa cacawiriwiri tiko e loma ni vale oqo na tevoro. Sa lai ravi sara tu ga o koya vei Jutasa, ka sa tekivu me sa vacuvaculaka tiko na bula nei Jutasa, me vakatubura na yalona, me vakaukauwataka na yalona, me vakadeitaka yalona ni sa dina na ka e tiko na nona vakanananu. Eda qai kila na kena italanoa e muri. Na ka qai tukuna vua na Turaga. Ena gauna sa solia kina na Turaga vua na madrai. Ena gauna sa kania kina o koya na madrai. Gauna e mama vata kina o koya na madrai. Qai kaya na iVola Tabu, gauna vata tale ga ya rau sa veisolo tu kina vata kei na tevoro sa curu tu e loma. Ia oqo na gauna se wavokiti Jutasa tiko ga kina na tevoro. Se bera ni curu. Ni o dabe tiko na siga levu edai, se na veigauna kece ni da vakarau qarava na veivuyava, na kena vakayagataki na yago ni Turaga kei na nona dra. Me vaka e kaya na yalo ni parofisai, qo duadua ga na soqoni e dau qaravi, eratou tiko kece kina na le tolu vakalou. Ia na italanoa qo, ra veiwekani, ni vakarau tale ga me caka na soqoni qo, e cawiri tiko na tevoro. E vaqara tiko na tevoro se o cei na nona e rawa ni vakayagataka me vakatatalotaki koya tiko ena vuravura oqo me ivakayaco ni lomana. Baleta ya e dua na ka e sa saga na Turaga o Jisu me sa viribaiti iratou kina na tisaipeli. Me ratou sa tekivu engage-taki iratou yani kina ki na cakacaka oqo kei na kena vakanananu. Ka da vakavinavinaka ena loma ni lotu oqo ni dau qaravi tiko na veiyatolu na vula. Na kena vakayagataki na sakaramede ni Turaga. Ia ni ra sa vakayakavi tiko, sa vakatubura oti na tevoro ena loma i Jutasa Isikarioti, na luve i Saimoni, me soli koya yani. E kaya na tikina e 3. Ia sa kila o Jisu ni sa solia o Tamana na ka kece ki na ligana, ka ni sa lako mai vua na Kalou ko koya, a sa lako tale yani vua na Kalou. Vakasamataka na wekaqu na tadrua ni ka yaco tiko oqo. Sa iotioti ni vakayakavi ya. Ko qai tukuna tale kina na Turaga, sa kena iotioti oqo, au sa na qai lai nanamaki tiko mai me datou na qai lai vakayagataka vata tale ena gauna sa na yaco mai kina na matanitu nei Tamaqu. Ia oqo na iotioti ni vakayakavi. Ka da mai vakananuma tiko keda ena loma ni lotu oqo ena veiyatolu na vula, but the reality, it is the Last Supper for Jesus and the disciple. Ke vakasamataka na veitalatala sa na vakarau mai yaco, sa na vo ga e vica na gauna me sa na biuti iratou kina na Turaga. Ni vakarau mada ga me mai biuta kina na Turaga na vuravura oqo, rogoca vinaka na wekaqu, na tevoro se sega ga ni cegu. And he will not give up ever. Ena dau sasaga tiko ga, ena dau sasaga tiko ga me laria na tamata, me temaka na tamata, me vakayagataka na tamata. Ia na ka vakaloloma duadua, ra veiwekani, qai vakasamataka na vanua qai lai yaco kina o Jutasa. Kalougata o Pita ni veivutuni ni a cakitaki Jisu, ia na turaga oqo o Jutasa. Baleta na gauna e wavokiti koya kina na tevoro, kei na gauna sa vakatara kina o koya me sa curu na tevoro, kei na gauna tale ga, ra veiwekani, sa tuberi Jutasa kina vakaukauwa. Baleta e sega tale ni dua na nona mission na tevoro, koya lako ga mai ravuravu ga me mate na tamata. Ia duadua na vanua, ra veiwekani, koya lai yaco kina o Jutasa me cakava na ka lialia duadua e rawa ni cakava e dua na tamata vakabauta. Dua na tamata e tusanaka na yaca i Jisu ni nona Kalou ka nona iVakabula, me taura tale na wa me qai kunati koya ga vakai koya. Rawa vakacava vua e dua e taura na ivola oqo me cakava na bula ya? Baleta ni da sega tu ni kidava, ni a sega tu ni kidava o Jutasa ni gauna e vakarau qaravi kina e dua na ka tabu ni Kalou, e vakaveitaliataka tu ga o Jutasa na nona bula. Sega ni yalodina tiko o Jutasa ena nona dau curu mai ka curu yani, tiko vata kei na Kalou, vakatavuvuli ena ruku ni yavu ni Turaga, me ciqoma na ivakavuvuli. Ka kece e cakava tiko o Jutasa ena loma ni tolu veimama na yabaki, e cakava tu ga na dela ni lomalomarua, e cakava tu ga ena dela ni vakatitiqa, e vaqitoqitotaka tu ga na nona bula vakalotu. Sega vakadua ni serious-taka o Jutasa. Baleta ya na vanua na lai tini kina na qito. Ni da vakawalena Ni da buturaka sobu tiko ena ivakaro ni noda bula, ni da sa vakayagataki tiko, eda sa lewe ni matavuvale oqo, sa da tokari tiko vei keda na yaca oqo. Ni da lotu vaKarisito. Ni o vaqitoqito, ra wekaqu, ra veiwekani, ya ga na vanua ni tini kina. Ni na sasaga na tevoro, ena rawarawa sara na nona vakanokari iko, baleta ni o vaqitoqito tu ga. Sega ni dua na ka dina e laurai ni rawa ni o drau engage kina vata kei na Kalou. Ka sa qai yaco na siga oya, ra veiwekani. Tukuna na iVola Tabu, sa qai tu cake mai na ivakayakavi na Turaga o Jisu Karisito. Ruvata na nona kote. Taura na beseni. Ivia na wai. Taura na isolo, sa qai biuta e tolona. Sa qai tekivu me vua na yavadratou na tisaipeli. Vakasamataka, ra veiwekani, sa lako yani o koya, sa lai vua na yava i Pita. Tiko na italanoa. Gauna sa vakarau vua kina na yava i Pita, sa tukuna o Pita, Turaga, kemuni ka dina sa ni na mai vua na yavaqu? Ra veiwekani, ena siga oya, ni da raica vakayaloyalo ni sa cuva tu na iVakabula, ni sa cuva tu na Kalou Dauveibuli, me sa cakava na cakacaka beci oqo. Sa siro na Kalou. Me lai dramataka vua na tamata, vei iratou na tisaipeli, ena siga oya e dua na ka vuni. Ni nomu na maroroi mo kakua ni temaki vakarawarawa mai vua na vu ni ca. Nanuma tiko, ra veiwekani, e caka tiko na ka oqo, e cawiri tiko na tevoro. Ni da nanamaki tiko mai me da mai qarava na ka oqo, iko na rawa ni vakila ena loma ni macawa oqo na nona sasaga tiko yani vei iko na tevoro. Qo e dua na soqo ena loma ni lotu qo, sa tekivu me sa ra dau vakaulubale kina na lewe ni lotu, me ra sa kakua ni dau attend-taka na soqo ni veivuyavu. Ya na ka vakaloloma, ra veiwekani. Ena gauna sa lako yani kina na Turaga, sa lai tosovi Pita. Kei na gauna sa raica kina o Pita, ra veiwekani, ni sa tekivu me sa cici wavoki na Turaga, me sa vue, kaya na iVolatabu, e vue taucoko na yavadratou. Vakasamataka ni sa tosovi Jutasa yani. Baleta na iVolatabu e vakaraitaka se cawiri tiko na tevoro, se bera. Jutasa, o na tevoro qai rika gauna sa tokoci yani kina na madrai. Sa solia vua na Turaga. Gauna qai mama kina sa rau mama vata na tevoro. Gauna oqo, ra veiwekani, se cici wavoki tiko. E sega tale ga ni mistake o Jutasa ena cakacaka oqo. Ke a kidava wale ga o Jutasa, o cei e tu e yasana? Ke a rawa ni bula. E vakayagataka na Turaga na model oqo, ra veiwekani. Baleta ni kaya tiko na iVolatabu, o koya sa na vakarau qai vei Tamana. Sa cakava oqo o koya na iotioti ni ka ena vuravura oqo. It is part of the last activity on earth. E cakava o koya vei iratou na tisaipeli. Oqo na iotioti ni ka e cakava na Kalou. Ni bera na nona lako vei Tamana. Sega ni ka rawarawa, ra veiwekani, na noda sa nakinaki meda sa lako ki na koro ya. Baleta na wai qo, ra veiwekani, e levu na ka e solia tu vei keda na kena ibalebale. Ena sini rawa ni o na tu doudou tu, turaga kei na marama, mo lade mai ke mo vakayagataka na madrai, na yago, kei na waini, na dra, kevaka o sini qarava ya. Baleta e kauta tiko mai e dua na digidigi. Ya na vuna e rekodtaki tiko kina ke na nona vosa mai o Pita. Me tarogi Jisu mai, Turaga, o iko dina? Iko cakava dina qo? Kila na ka qai tukuna na Turaga o Jisu? Kemudou dou tukuna tiko vei au, o yau na ivakavuvuli. O yau na Turaga. Ia kevaka au vakavuvuli, au sa cakava oqo, dodonu tale ga mo dou cakava. Baleta kevaka dou na sini cakava, dou na sini savasava. Na noda toki ki na matanitu ya, ra veiwekani, me vaka na nona sa na vakarau lako na Turaga o Jisu vei Tamana, e gadrevi e dua na veivakasavasavataki. E gadrevi mo lako curuma e dua na bula ni veivakavoui. Qo tale ga na vuna, ra veiwekani, e kidavaka kina o Noa na matanitu vou kei na vuravura vou, baleta ni sa vakatara oti vua na Kalou me sokota o koya e dua na vuravura, dua na yabaki 17 na siga, toka o koya e loma ni waqa oqo. Papitaisotaki tiko ka o Pita. Ni bera ni kidavaka e dua na vuravura vou e vakarautaka na Turaga. Ke o vinakata mo takoso, bese ni wai ena gadrevi vakalevu ena nomu bula. Ka vakaciriloloma, ra veiwekani, ni da raica na italanoa oqo. Ena nona cakava na Turaga e dua na itovo, ka da kunea kina na itovo ni yalo malumalumu. Ka itovo tiko ni matanitu vakalomalagi ko e dramataka tiko na Turaga vei iratou. Vakasamataka na mawe e tiko na nodratou bula na tisaipeli. Eratou veivala sara tiko mada ga vakalevu ena gauna oya. Se o cei e cecere duadua vei iratou. Ia na gauna sa lako yani kina na Turaga me sa cakava na cakacaka oqo, eda raica, turaga kei na marama, ni ratou na tisaipeli e dredre sara me ratou cakava. E kidacala o Pita ena gauna eratou duri tu kina, sa cuva sobu na Turaga. Na itukutuku tale ga vakaraitaka na Turaga o Jisu vei Pita, Pita, kevaka tale ga au na sega ni vui iko, ni sega ni dua na ka o na rawata vei au. Sa qai tukuna o Pita, Turaga, kevaka sa vaqori, ia me cava? Me sa kua ni vui ga na yavaqu. O yau meu sili sara ga. Na itukutuku ya, turaga kei na marama, kevaka o na lai vakadiloya, vakamalua, vakatitobu sara na lako mai ni tukutuku ya vei Pita. Ena nona sa tukuna o koya vua na Turaga, sa tukuna na Turaga vua na levu ni ka ena yaco kevaka sa na engage-taki iko ena cakacaka oqo. Dou na sega ni savasava, dou na kalougata vakalevu. Kei na yalo ni gagadre sa lako mai vei Pita, sa tukuna o Pita me kakua ni vakalailai ga na ka o ni solia, me sa vakalevu sara ga. Na yalo ni gagadre dina, turaga kei na marama. Ka da vakavinavinaka na tisaipeli oqo, dina ga ni levu na ka e tukuna, e cakava o koya ena loma ni soqosoqo oqo, e vaka e Vakayavalata vakalevu na noda bula, eda vakavinavinaka ni o koya e dau break-taka tiko o koya eso na tension e dau basika ena loma ni kumukumu tisaipeli. I ke tale ga, turaga kei na marama, eda sa qai mai taura kina se cava na vuna e dau caka kina na cakacaka oqo. Baleta na address eratou vakayagataka tiko na tisaipeli, koya e remind-taki iratou tale kina na Turaga. Kemudou dau tukuna tiko vei au na iVakavuvuli. Kemudou dau tukuna tiko vei au na Turaga. Ia kevaka sa donu, e dodonu mo dou cakava tale ga na cakacaka oqo na veivuyava. Ni da raica na history ni veivuyava, oqo na ka e kaya na ivola na Yalo ni Parofisai. This is the first act of entering the tent or house after a journey for refreshing and cleansing. For ordinary people, the host furnished the water and the guests washed their own feet. But for rich people, the washing was done by a slave. It was looked upon as the lowliest of all services. Cakacaka beci duadua. Ia ena common people, vei keda, ni da lako ena dua na vale, o koya na itaukei ni vale vakarautaka kece o koya na ka kece, na wai. Qai duisa vata ga na yavadra. Ia na lako yani vua na dua na vale, very rich people. Ira ra dabe na wele, keda eda warai soti sara ni cecere, eda sa na qai vuivui wavoki. Ra dabe kece i cake o ira na cava? Ra dagese o ira na vutuniyau. E qai vakasamataka, turaga kei na marama, mo raica na ka ya e nona sa siro na Turaga o Jisu. Koya na Kalou, na iVakabula, na Dauniveibuli. Category cava iko rawa ni raica i ke vua na nomu Turaga, baleta ni vakatokai na iVola Tabu oqo na cakacaka beci duadua. But was accepted by your God. Me cakava. Sega wale ga ni cakava vei koya, me cakava vei keda. Wili tale tu ga kina na siga oya e dua sa tura viti koya tiko na tevoro, sa na vakarau me vakayagataki koya. There is in man a disposition to esteem himself more highly than his brother, to work for self, to seek the highest place, and often this result in evil surmising and bitterness of spirit. The ordinance preceding the Lord's Supper is to clear away these misunderstandings, to bring man out of his selfishness, down from his stilts of self-exaltation, to the humility of heart that will lead him to serve his brother. E dua ga na soqoni e dau caka ni bera oqo. Na Lord's Supper, na, ya na veivuyava. Ia kaya tiko kina na Yalo ni Parofisai, e dua na inaki levu ni kena caka na veivuyava, me rawa ni kauta tani na duidui e tu ena keda maliwa. Me kauta tani na vakanananu ni nanumi koya ga vakai koya. Me kau tani na yalo ni o yau cecere, iko lolovira. Me vakasucuma yani na yalo e malumalumu, ka me rawa ni vakauqeta na tamata me tuberi koya me lai raica tale e dua na wekana me vaka me nona dauniveiqaravi. Qo na itovo se qo na isulu, turaga kei na marama, era na dau tokara ga o ira era bulataka dina na bula ni veivuyava. Qo na bula, ra veiwekani, e saga vakaukauwa na Turaga me vakasucuma na nodratou vakanananu na tisaipeli ena siga oya. Bera ni lako vei Tamana. Bera mada ga ni ratou vakayagataka vata na madrai kei na waini. E sa rui bibi vua na Turaga na nodratou veivuyava. Dina ga ni da sega ni raica na nodratou taura na besi ni wai na tisaipeli. Ia na nona vakaraitaka tiko vei iratou na Turaga o Jisu na bibi ni veivuyava ena siga oya. Vei keda eda sa qai mai raica ni da veidutaitaka vata na ka era dau cakava o ira na Isireli kei na inaki bibi ni nomu vakarautaki iko mai ena dua na Siga Tabu ni veivuyavu ni gunu waini. Na cava dina na itovo nanamaki mo na vakasulumi iko kina ni bera ni na cakava na kena veiqaravi ena loma ni tolu na vula? Na dredre e dau tu ena keda maliwa na lewe ni lotu. E sega ni dua na soqosoqo lotu, ra veiwekani, e galala mai na veivala, e galala mai na veiqati. E tu kece tu ena veisoqosoqo lotu. Ia da vakavinavinaka e nomu na kalougata na siga levu edai, ni rawa ni vakarautaka o lomalagi e dua na gauna mo mai sotava e dua na veivuyava ena siga levu nikua. Baleta sa kena inaki bibi me rawa ni luvata na Kalou na itovo ca qori. Ka sega ni dodonu me tiki tiko ni tamata, tabu yani, e vakarautaki tiko me lako ki na nona matanitu na Kalou. Koya na vuna, turaga kei na marama, au sa veisureti kina na siga levu nikua. Baleta sa biuta vei keda na Turaga o Jisu e dua na ivakaraitaki, ka koya, as his followers, we are to emulate him, serving one another in the lowliness of heart and mind, seeking to build one another up in humility and love. When we seek supremacy, we displease the Lord, who promised that true greatness in his kingdom is attained by those with a servant's heart. Veiwekani, qo na itovo meda sa vakaitovotaki keda kina na siga levu edaidai. When we have that servant's heart, the Lord promised we will be greatly blessed. Tomika na nomu isulu ena siga levu nikua. Taura e dua na bese ni wai. Kevaka e tiko e dua drau veileqaleqati tiko, kevaka e tiko e dua sa makawa tiko mai na nomudrau veigaluvi tiko, yalovinaka, e dua na ivalu levu eda na vakarau qarava ena loma ni rua na macawa. Ena dredre meda na rawata na kaukauwa, turaga kei na marama, ena tawa yaga na noda masumasu vata, kevaka eda na sega ni walia na leqa oqo. Eda vakavinavinaka ni sa veivakarautaki tiko na Kalou na Yalo Tabu. Sa tekivu meda sa raica na bibi ni nona curu mai na Yalo Tabu, kei na nona na basika mai na Turaga o Jisu, kei na nona laurai, na kena laurai na itovo ni Karisito ena noda bula. Ia au sa tu matana votu edaidai meu matataka na Kalou mai lomalagi, meu sureti iko ena vosa ni tamata. Kevaka e tiko na nomu leqa, kevaka e tiko e dua na veileqaleqati, kevaka e dau ca tiko na yalomu, kevaka e dau tiko vei iko na yalo ni veisivisivi kei na yalo ni veiqati, yalovinaka na wekaqu, this is the only opportunity. Please, taura e dua na bese ni wai. Au sega ni via kila se sa vica na bese ni wai o iko sa vakayagataka oti. Au sega ni via kila se sa vica na itauwelu iko sa vakaduka oti ena nomu gauna ni bula vakalotu. Ia e daidai ga na siga ni bula. Sega niu tukuna tiko ni qo me rawa ni me baleta ga na soqoni vakarau caka. Na ka levu tiko i ke, ra veiwekani, kevaka o vinakata mo takoso ena vuravura valavala ca oqo, mo curu doudou ena matanitu koya sa liu kina na Turaga, qo na kena gaunisala. Taura rawa na nomu bese ni wai. Taura rawa na nomu isulu. Solota e tolomu. Me rawa ni vakaikaukauwataki iko na Turaga. Me rawa ni vakalougatataki iko na Turaga. Me rawa ni o savasava. Ke o nanuma mo sili, kaya na Turaga o Jisu, o koya sa sili oti sa warai ni yaga me sili tale. Bese ni wai, turaga kei na marama, ni sa vui na yavamu, sa vui taucoko. Sa na bula, sa na vakila na savasava kei na veisau ena cakava na Kalou ena nomu bula. Kua ni o namaka oqo mo vakalutuma ya. Lako curuma rawa ya. Baleta e kaya na yalo ni parofisai, o koya ya e vakarautaki iko vei koya oqo. Baleta ke sa galala mai oya, sa tu vakarau o lomalagi me curumi kedaru, me vakayagataki kedaru. Au sureta na matasere ena siga levu edaidai me rawa ni gole mai me mai laga na iotioti ni noda sere ena siga levu nikua. mai lomalagi. Keimami sa vakanuinui tiko na Kalou ni o ni na vukei keimami ena siga levu oqo. Ena itukutuku ni sa bolei keimami kina, vakananumi keimami kina. Ni vukea na neimami digidigi na Kalou, me rawa ni keimami tekivu ena qaqa ka waraki kemuni na Kalou ena siga vinaka o ni na lesu mai kina. Maroroi keimami Turaga na siga levu edai kei na itavi sa tu me na qaravi. Ni vosoti keimami Turaga na neimami bula lecai ka drukadruka vakawasoma. Vuqa na gauna keimami dau vakatara na Kalou me dau turaviti keimami na tevoro me vakayagataki keimami. Ni yalololoma na Kalou ni veisautaka neimami bula, neimami rai. Vukei keimami, keimami ciqoma na isulu ni dauveiqaravi. Sa isulu ni qaqa. Sa isulu tale ga Turaga ni veiqaravi me keimami na vakarautaki keimami tiko kina ena veika ena yaco e vuravura vakauasivi na nomuni lesu mai. Vosota na neimami dui bula malumalumu. Keimami masu vakavinavinaka kerekere ena yacamuni ga Jisu Karisito na neimami Turaga, sa yaco tale ga me neimami iVakabula. Emeni. Nodra vakayagataka tiko na nodra taledi ena vuku ni kena vakacaucautaki tiko na nomuni loloma. Na namaki vakavakarautaki tale tiko ga Turaga na siga ni soqoni ena macawa rua oqo. Keimami tamata malumalumu, ia Turaga keimami vakavinavinaka ni o ni digitaki keimami me keimami suai ni cakacaka oqo ena ivakataotioti ni gauna keimami sa tiko kina. Vukei keimami Turaga ena vica na miniti oqo ena itukutuku keimami na veibolei kina me macawa vinaka ni neimami na vakadinadinataki kemuni. Vakarautaka na lomai keimami, keimami cuva ena masu ena vuku i Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Au a wasea oti tiko i ke na italanoa me baleti koya na sipi ka yali. Au nanuma meu na wasea vata kei keda na talanoa me baleta na tiki ni siliva. Sa na via totolo sara tiko beka, ia au sega ni kila se na gauna cava tale ena rawa ni da veisemati kina me rawa ni veivakadeitaki na itukutuku oqo ena kena vakanananu ni noda qarava na itavi koya sa kacivi keda kina na Turaga. Ni da raica tiko mai na veibolei sa qaravi tiko ena yakavi nikua, e vakatabakidua tiko na noda vakavinavinakataki ira na luveda, ira na cauravou kei na goneyalewa, ena vuku ni noda sa vinakata meda sa luvaluva vei ira, mera sa tucake mai, mera sa liutaka na ilakolako ni kena ravutaki na vosa ni Kalou. Datou kalougata na isoqosoqo lotu ni ra lewe levu tiko na cauravou kei na goneyalewa. E dei tiko na noda raica, e dei tiko na noda vakabauta, vakauasivi ni vanua eda mai tiko kina, ka rawa ni ra soli bula tiko mai. Ka da vakavinavinakataka kina na Turaga na nodra bula ena vuku ni itavi oqo. Koya ni da raica, au vakaraica tiko mai na italanoa me baleta na tiki ni siliva ka yali. E talei ni lai laurai mai na background ni nodra itikotiko o ira na marama mai na Tokalau e Loma. Nodra veivale o ira na marama yada, se o ira na dravudravua. Ni vakaveiwekanitaki tiko vata kei na vakasama ni lai yali tiko na tiki ni siliva oqo ena nona loma ni vale e dua na marama yada. Na itukutuku e soqoni rawa ni nodra vale o ira na yada, ena vanua vakatokalau e loma, e dau yadua ga na rumu. E loma ni nodra rumu, era tu kina e so na ka eda sega sara ga ni bau taleitaka meda raica. Sega soti tale ga ni rumu vinaka ni noda lai tiko kina baleta ni dua ga na rumu, e veiosoosooti sara na iyaya era tu e loma. Kena ikarua, ni dua ga na rumu, ia na nodra vale e sega na kena katubaleka. Sa rawa ni o raica i ke na butobuto ni nodra rumu o ira na marama yada. Ka kevaka ena gadrevi me bula e dua ena loma ni vale lailai, very small room, without a window, e gadrevi na rarama. We need light, eh? Ka dua tale ga na ka eda rawa ni vakalewa ena vale qo, ni vale lailai e sega na katubaleka, e sega ni rawa mada ga ni da na raici keda vakavinaka kevaka eda vinakata meda sauni keda. Na butobuto e tara tu na loma ni vale qo. Qai kena ikatolu, e sega ni dau samaki vakawasoma me taviraki, me vakasavasavataki. Qai rawa ni o raica i ke na veiwekani na iboi ni loma ni vale ka ra dau tawana o ira na yada ena kedra voli tukutuku o ira era na yada mai na tokalau e loma, e? E sega soti sara ni vinaka kevaka eda tiko e loma. Sa sega ni taviraki, kena ibalebale sa rawa ni o vakasamataka na levu ni duka tale ga e tiko ena nodra rumu. Na gauna sa yali kina na tiki ni siliva qo, na iVolatabu qai vakaraitaka na gaunisala e muria o koya me rawa ni kunea kina na tiki ni siliva, butobuto na vale, osooso na loma ni vale, sega ni dau taviraki, kena ibalebale the room is full of dust. Sa na dredre sara ga me laurai na tiki ni siliva. E tukuni vaqo ni e vakasaqaqara vagumatua sara o koya na marama yada qo me kunea na tiki ni siliva. Dina ga ni dua tiko ga na rumu, ia sa dua na igu levu e cakava na bui ni gone yada qo me kunea kina na tiki ni siliva. Na yalo ni parofisai na marama na Vada, e veidutaitaka o koya na tiki ni siliva qo ni yali tiko ga ena noda loma ni vale. Ka gaunisala e rawa ni da kunea kina na tiki ni siliva qo me vaka e cakava na bui ni gone qo, o koya matai, e vakawaqaca e dua na cina, kena ikarua, e taviraka sara ga o koya na loma ni vale ya. Full of dust and darkness. E dua na ogaoga levu e cakava na marama qo ena nona loma ga ni vale. Butobuto, duka, boi ca. E vakayagataka o koya na nona gauna, e sacrifice o koya me samaka nona loma ni vale me rawa ni kunea kina na tiki ni siliva ka yali. E dua na veituberi levu ena gadrevi me caka, ka sa dua tale ga na itavi cecere vua e dua na tamata tabu yani, me sorovaka nona bula ka vulica na gaunisala ni nodra vakatorocaketaki o ira na gone ena loma ni vale, baleta me ra kakua ni yali tiko ga i vale. Ka e dua na ka e laurai tale ga na vu ni nona yali tiko o koya na tiki ni siliva oqo, e dua tiko na vuna. Baleta, matai, e tukuni vaqo ni o koya e sega sara tu ga ni value-taki ni dua tiko na ka levu e loma ni vale. E vakila tiko o koya na tiki ni siliva oqo that it has no value. Oya na vuna, na condition ni loma ni vale ni koya na marama yada oqo, e duka tu ga. E sega tu ni samaki. E sega ni dua na gauna e vakayagataka o koya na marama oqo me rawa ni maroroi kina vakavinaka na tiki ni siliva. Kei na ikarua, dua tale ga na gaunisala e vakayalia kina na tiki ni siliva oqo, baleta e sega sara ga ni dua tu na nona ituvatuva o koya na marama yada oqo me dua na siga me na vakayagataka na tiki ni siliva oqo. Dau nodra ibole tu na cauravou na gone yalewa ya. If you don't use me, you lose me. Na tiki ni siliva o koya e yali tiko e loma ni vale. Ka kei na ikatolu, e yali sara tu ga o koya baleta na ituvaki ca ni loma ni vale. No windows, which means no light, no air, no life. E sega sara ga ni dua na ka e vakarautaka na marama yada oqo me rawa ni bula tiko kina, se maroroi tiko kina, se na dau laurai tiko kina vakawasoma na tiki ni siliva oqo. E dua na ka e veivakavulici kina na vakanananu oqo, ra veiwekani. Baleta ni ka e mosimosi kina na yali oqo, ni yali tiko ga o koya e loma ni vale. E sega tu ni kila o koya na gone oqo nona yali. E tiko loma ni vale, ia e yali tu. Nona yali tale tu ga oqo, e sega tale ga ni kila o koya me na rawa ni kune vakacava, me bula mai vakacava. E via tautauvata tu kei na nona yali o Paula. Ke o na lai raica na Cakacaka na wase e 9, na nona sotava o Paula na rarama mai Tamasiko, gaunisala i Tamasiko. Tukuni vaqo ni bera ni lako o koya, o koya e lako i valenilotu vei ira na bete, lai kerekere vei ira me soli mai vua na ivola ni veivakadonui, me na lako o koya i Jerusalemi, me na lai vakararawataki ira kece, qase, gone, cava ga na yabaki ni bula, me soli vua na galala, na dodonu. Vinakata ga o koya na ivola with a stamp. Gauna sa lako tiko kina o koya na gaunisala i Tamasiko, qai takosovi o koya na rarama. Gauna sa cilavi koya kina na rarama, qai lutu ga mai gusuna, Turaga, o cei oi kemuni? Qai rogo mai na domo, i Saula, i Saula, ko sa vakacacani au ena vuku ni cava? He is a lost coin. E tiko o koya ena dua na mata vakabauta. Kerea o koya na authority kei na galala vei iratou na qase ni lotu. Dou solia mai vei au na list. Dou tukia na ivola me ra lai qaqauraki mai o ira era sa vakabauta vou tiko ya. Baleta e vinakati ga e dua ga na faith. Sega ni kila tu o Paula ni tiko o koya ena mata vakabauta ya, ia e yali tu. Cilavi koya na rarama ya, rawa ni vakadeitaka na nona bula. Eda kila na gauna qai kune kina na tiki ni siliva oqo. Kila na tiki ni siliva oqo, this parable, na vosa vakatautauvata oqo, e vakatauvataki tiko vata kei na dua na gone e yali tiko ga e loma ni vale. So it can be a youth lost in a church. It can be your son or your daughter inside your home. E yali tu. Yali vakacava? Baleta na noda neglectaka o keda na itubutubu how to raise a precious soul. Ni gauna e veve kina na nona lako, iko sega ni kila na itubutubu, me vakadodonutaki vakacava na gone oqo. So na nona veve tu ya, ko sa veve tu ga, sa veve tu ga, sa veve tu ga. Ka sega ni kila tiko o koya ni veve tu. Sa sega tale ga ni kila o koya me lesu mai vakacava, me vakadonutaki vakacava. Baleta cava? Baleta na itubutubu. Eda sega tiko ni kila na nodra maroroi na tiki ni siliva e loma ni vale. They need light. They need to be cleansed all the time. E dodonu mera vakila tiko na itukutuku ni veivakabulabulataki. Qo e lako tiko mai kina na vakanananu, ra veiwekani. Ni sa na oti na soqoni, post evangelism, na vakasama ni nurturing. When we find a soul, sa da kauta mai loma, na nodra qai mai susugi tiko e loma oqo. Qo na vanua ko ena vinakati kina e dua tale na soli sele vakaitamera. Lai pasedetaki na iwasewase ko ena 40 ko edatou sa cakava tiko me yacova yani mataka. 20 ko ena loma ni rua na macawa. Sa oti na 20 na pasede, qai dua tale 40 na pasede. I'm talking about the second 40%. Koya me datou sa veivakadeitaki tale yani kina oqo. Baleta kevaka edatou na sega ni veivakavalati ena vuku ni lost coin qo, ko biuta tiko mai na kena background, ena maumau na 40% datou sa cakava mai. Ena sega ni dua na kena yaga na 20% within these 2 weeks. Tou sa raica na nodatou timeline. Kila na ilakolako qo, cauravou kei na goneyalewa. Dau veiwalitaki tu mai Viti. Kua na qito. E warai na qito. We are serious with this business. Rawa ni da vaqitoqito na so tale na ka. But when we have seen our timeline, ya na vanua e gadrevi kina noda effort. 20% ko sa na vakarau cabolo oqo na ni mataka, e rua ga na macawa. Gadrevi ga kina na 20%. Ko wasea tiko oqo na 40%, the second 40%. Koya kevaka edatou na qumia vakavinaka, boboko vakavinaka na iyaloyalo ni timeline sa tuvana tiko na iliuliu ni kaulotu, gauna datou na success kina ena nodatou na achieve-taka na ka e vinakati. Kila na gauna ena maroroi kina, gauna ena kune tiko ga kina, gauna eda na sega ni vakacauoca kina na vakasaqara na tiki ni siliva oqo. Tukuni vaqo na iVolatabu. In the same way, I tell you, there will be more rejoicing in the presence of the angels of God over one sinner who repent. Era wawa tale tu ga na agilosi mera celebrate vata kei kemudou. Ya na noqu vakamamasu ena siga levu edai. Ni da raica na value ni coin, nona vakasaqarai me kune, kila dua na vuna e vakaraitaka kina na iVolatabu ni o koya na marama yada oqo, o koya e matai, e vakawaqa na cina qai dua na tataviraki vinaka e cakava o koya loma ni vale. Baleta na vale sa full of dust. Sa sega tu ni dau samaki, e sega tu ni dau qaravi, e sega tu ni vakatubaleka, e sega sara tu ga ni cilava tu na marama na yada oqo me cakava e dua na veisau ena loma ni vale. Baleta na cava? E dua na living thing e tiko e loma ni vale. Noda bula na, o keda na qase, keda na veiqaravi. E? E dodonu meda kidava tiko na nodra tiko qo. Baleta na turaga, kila na nona veiliutaki o koya na koi, dua. Dina ni sa bikai tu ena ivalavala ca, ia dua ga na ka e sega ni yali vua na, ko na coin qo. Dina ni sa bikai tu ena dust, sega tu ni samaki, sega tu ni kilai, sega ni access vua na rarama, sega ni dua na ka me bau kila toka kina o koya ni veiliutaki tiko o koya mai vei koya na kena itaukei. Ia dua na ka sega ni kila tiko na kena itaukei, na coin qo e tiko vua na image ni Kalou. Ia na ka e bibi kina na vakasaqaqara qo, ko na next 40% after these 2 weeks. Ni gauna sa ra na lako mai kina na gone me sa ra papitaiso, nanuma, o koya qori e voli ena dra. E dodonu meda qaravi ira. Nurturing is very important. Noda susugi ira, noda vosa tiko vei ira, noda vakavulici ira. Veitalia kevaka era uncomfortable na ka eda tukuna vei ira, but you have to do your responsibility as an elder, as a leader, as a parent. Baleta o koya ena mai sega ni kila na vu ni nona yali. Ena sega tale ga ni tu vua na enough knowledge me rawa ni vakila, this is the way I can survive. O koya ga na kena itaukei e kila me caka vakacava. Kena ikarua, na veiliutaki ni coin qo, ra veiwekani, baleta ni tiko vua na image ni Kalou, e nona bisinisi na Kalou, ena gaunisala cava ga e yali tiko kina o koya, e loma ni vale se loma ni soqosoqo lotu, e nona bisinisi na Kalou me vakasaqarai koya. So na burden ya me tiko vei keda. Ni gauna sa yali kina e dua na cauravou, dua na goneyalewa, gauna sa rau yali kina e dua na veiwatini, me totolo sara noda vakasaqaqara. Kua tale ni waraka na me oti e dua na macawa. Qori sa bera. Ke rau sa yali ga na Siga Tabu edai, yalovinaka, macawa oqo, bera na Siga Tabu, da kusa yani. Vinaka meda qai lai coqa ga mata ni nodrau katuba. Mera vakila ni we value them. E tiko vei ira na image ni Kalou. Ya na makaneta koya e dreti keda tiko as a leader. Kena ikatolu, nodra yali tu qo era abuse-taki sara ga vakaca. E dua na gacagaca ni veivakararawataki ko era davo kina, ko era sega sara ga ni kila, e nunu sara ga na nodra qavokavoka, era sega sara ga ni kila se ra laukoba vakacava, e vei na vanua e laukoba vei ira, era sa qai vakila ga ni ra sa noka tiko. Ko na gauna ni nodra noka tu ya, ra veiwekani, sega tale ni qai dua via kauwaitaka na noka ya. But for God, because He value that coin, e vakasabusabutaka o koya na nona loloma to spend a time to come and search for a lost soul. Ko sega ni kila na levu ni loloma e tu vei iko. E rua tiko na mataqali vuniwai. Tiko beka ke so era vuli medical. Dua e vakatokai tiko o iratou na obstetrician. OBSTETRICIAN. Kei na dua tale na pediatrician. PAEDIATRICIAN. O ira na obstetrician, these are doctors who specialize in childbirth and women's reproductive health and care during pregnancy and childbirth. Qo e vakatauvatani tu vata kei ira na evangelist. Evangelist, they help in the delivery process. Ni ra lako ga mai kobokobo ga, vacovaco ga, bau papitaiso. Ya sara ga. Sa qai tiko ira na pediatrician. These are doctors who specialize in medicine dealing with children's issues. O ira oqo na gauna sa dilevu oti mai kina o ratou na obstetrician, o ratou na pediatrician, o ratou sa qai mai veiqaravi tiko ni o ratou mate kina o koya, yabaki 1 me soli lai cula, yabaki 2 soli tale lai cula. Oya o ira na pediatrician. Pediatrician, these are church members. Ya o iko. We help in all the issues of the new converts. And the church is like a nursery. Qo na vanua e dodonu me kune kina na loloma, where love and tender operates. A qai tiko ira na dui na rua na rua na vuniwai qo. So we know our part. Sa na vakarau me sa na katuvu na ivalu qo ena siga Moniti. O ratou na obstetrician. Sa na oti ya, e dua tale na cici balavu me ratou na yavala vakarautaki ratou kina o ratou na pediatrician. O ratou qo na vei issue kece na tara na gone ko e sucu vou qo, me ratou na tu vakarau, me ratou na sotavi koya. Ya na bolebole kau gadreva meda na vakarautaki keda kina. Kena ibalebale, ra veiwekani, na vakasama ni TMI, total member involvement, ena dodonu meda na vakabulabulataka tiko ga. Nanuma, na itavi qo e sega ni dua e man boy kina. Sega sara ga ni dua e man boy. Se na mani vakacava na cacalidilidi ni tukutuku, e sega ni, does not make him to be a man boy ena veivakalotutaki qo. But dua na cakacaka levu na 40% ko da sa cakava tiko mai, and it will continue. Me yacova tale na vula o December, bai cawiri tale na cycle ya, na kena wasei na pasede ni noda qaravi itavi, na noda solia tiko noda effort ena veika kece. Kaya o David Asscherick, make sure you prepare for the things you are praying for. Na ka ga iko masulaka, sa veivakadeitaki ni sa na rawa ni o na qarava na kena itavi. Make sure you prepare for the things you are praying for. Sa vinaka na sa masu, ia sa da na vakarautaki keda tiko yani ki na ka levu qo. So, ka levu, ka bibi na veivakalotutaki. E? Evangelism is the only successful way that can make the church ready. Qo e dua na gaunisala e alert-taki keda tiko ni da serious tiko keda na noda waraka tiko na Turaga. Eda sega ni waraka tiko qai da mai dabe. Ni da wawa tiko, qo na ka e dodonu meda na cakava. E? Ka bibi ya, ka nuitaki ni da na sega ni na cakava na ka era cakava o ira na Farisi. E, raica na nomu iVolatabu. E otioti noda tikina, ratou gole tiko mai na matasere, na Maciu na wase 23, na tikina e 15. Maciu na wase 23, tikina e 15, tukuni tiko vaqo na kena vavalagi. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You travel over land and sea to win a single convert. And when you have succeeded, you make them twice as a child of hell as you are. E? Au nuitaka ni na sega ni o koya na ka eda na mai cakava, e? Noda na rawa yalo, papitaisotaki yalo ga, mera mai luvei eli vakarua. E? Noda sa team effort-taka tiko yani na masumasu, ko eda sa cakava tiko yani qo, 40 pasede, 20 pasede, 40 tale pasede. Ni da na dinata na vei angle taucoko ni timeline ko edatou sa cakava tiko ya, edatou na vakadeitaka e lomadatou ni da na sega ni mai papitaisotaki ira o ira na luve ni Kalou mera kakua ni mai luvei eli vakarua. E? Ka bibi ya na ivakasala ya. Ia. Ya na bolebole ena yakavi nikua, da rogoca mada na sere me tini na soqoni. Ni vakavinavinaka na nomuni Siga Tabu. Vinaka vakalevu na veitukutuku eso keimami veibulai kina. Vinaka vakalevu na nomuni talevi keimami tiko mai. Ni sega ni dau vakaocovaoca na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka na dua tale na macawa vou kei na veivakananumi, Turaga, o ni sa mai veivakadeitaki kina na neimami bula. Keimami sa vakanuinui tiko na Kalou ni o ni na sala vata kei keimami, maroroi keimami, ni kakua ni biuti keimami na Kalou. Ia na vica na siga ga oqo na Kalou, na vica na aua sa tu oqo ena matai keimami, na drevi kina, Turaga, neimami vakavakarau ena vuku ni macawa rua levu, Turaga, me keimami na qarava kina na itavi bibi o ni kacivi keimami kina. Keimami tataunaka na neimami dui bula. Tataunaka tale ga na Kalou na neimami na veitosoyaki vei ira eso era na gole sara tiko mai vakabalavu ena veibogi. Uasivi, Turaga, na draki batabata keimami sotava tiko. Ia Turaga, nomuni na vuravura, nomuni na ka kece tu kina, o ni na cakava na ka veivakurabuitaki. Sega ni na ka vakaoya vei kemuni na Kalou, baleta ni gadreva tiko ga mo ni na dau vakananumi keimami tiko ni ka kece e tu ga ena ligamuni. Vei keimami, Turaga, me keimami dei tiko, me keimami vakanuinui tiko ga vei kemuni. Oqo saka na neimami masu ena vukumuni ga Jisu Karisito, na neimami Turaga, neimami Kalou,